Okay. Okay, Merry Christmas to Lola. Yan, linisin nyo yung gaan ni Lola nyo. Merry Christmas to their Lola. Yan. Pot-pot na. Aray ko. Malinis na ba yung gaan niya? Oda. Si Liza, nilinis nila Lola niya. Christmas to Lola. Sabihan niyo kay Lola niyo, Merry Christmas. Hindi alam ni Lola niya. La! La! Merry Christmas. Pasko na la! Merry Christmas la! Merry Christmas! Merry Christmas. Oh, December 25. Alam ni Lola eh. Alam ni nanay niyo. Ayan na dito. Oo. Oh, pamaskot ni Lola niyo. Saan daw, sabi. O, Bawan! parang pamaskot ni Lola niyo. La oh! Oh! Tago mo yan! Ano dadan? Pira! Na! Sino nagbigay? Balaw! Hello. Good! Nanay. Yan, tatago ni nanay. Ayusin mo higa ni nanay. La! Ayusin mo higa. Aray ko! Oh, dandahan. Sasaktan Lagyan mo mo siya. lang, lagyan mo ipit lang. Tulad kasi lang talo, itali mo yung smoke na. Oh, tapos Ganyan lang siya si nanay.